Gasa iti biyak. Among friend, maragsa ka nakman parakan ka. Ha? Taapay anak ko namday ka. Ngamin, jakon makita iti rupam analiday ka. Happy ka, gaputa makit-kita ka nakaisem, kanaragsak. Si kakit di mat, tilamadmadlaw mo. Or, inaklon mo ni Justin. Ah? Ay, saan pa'y si ka at talaga? Awan dakis na no bilang. Single ni Justin. Single ka mat, di ba? Ay, wan matkit di. Ngam nagrigat ag desisyon. Nang runa no kas kanyak a single mother. Ay, sa bagay. Maawatak ti kayat mo sa wan. Angam no bilang, ta makapag-desisyon ka. Sapay la mata ni Justin ti aklunem. Amok nga ado dagiti agdat-daton ken ka. Ngem amok nga iso tinasayat agay para ken ka. Ha? Oo kaya. Puno ti bagbaga. Nasaya ata simbangpet kan anak ko. Itay pa'y anagururay ni James. Ngam di na ka nauray. Isu anagawi din. Kasta ka din, nanang. Wan, ada imot na itay atoys para iti anak mo. Ay na, kasta unay aragsak ni Miko. Ha? Mabiit man lang ang anak ko. Adala kayat ko adamagan kan ka. Nabayagan nga agdat-daton kan ka jay tao. Nga maging gayta, awan pa iti mangagkukan ka. No adda ka dinamnaman na, wan no awan. Nanang. Awan mo't makunak kini James. Ngamin, sipod pa'y kat ammo tayo ti kinatao na. Kan may sapay ang magustuakan ko na, panagkunak kat maaklon na ti anak mo. Kaspod no nga anak na. Nanang, awan mo't makunakan ko na. Amok anapod no kanya. Mariknak dayta. Iso na laang taawan ayat ang mariknak para kan ko na. Aniya? Pasensya kayo, nanang. Ngam saan ko nga ay ayatan ni James. Anya, mapan kaya'y probinsya ko nam Justin? Uwan mama, sarong karak ni Nancy. Anya, mano alawas ang nagtrab-trabaho ka. Di ka pa'y nakain-ina na. Ngamita, mapan kaya'y probinsya. Di kayo madanagan mama, kabalak. Mabit lang. Apay, sigurado ka ka din iti dayjay a babae. Uwan mama, anya ko maaga pong agbiyahe ak iti adayo. Anya aga pong agsakripisyo ak iti oras ko ang mapanijay. No sa anak kasigurado. Nasayat no kasta anak ko. Barang ison ti babae, akagasat mo. Ay na, agyaman ako unay temay ka, Justin. Kunaklakit din no saan ka nga umay. Inkarikmat nga umayak. Saan ka di? Amamunak. Jak kayat nga karkari, no jak tungpalen. Ah, kumusta? Kastoy, kas makita man. Naragsaka nga gururay ka no ka. Agyaman na ka. Ay, huwag kayam. Damag kong ado ka no tibabarong ang umay dito balayo. Sasarong karanda ka. Ah, wan? Pud na dayta. Saan laang amay sa wano do ati umay dito'y balay. I promise. Uray may sakadakwada. Awan nakarik na ak iti ayat. Anyat kahit masawan. Ti panagayat ko. Kat para laang kan ka, Justin. Nancy anak ko. Sigurado ka ka din iti dayjay a Justin. Nanang. Panagkunak, saan nga iso ti lalaki aparakan ka? Anya ka din day tang ibagbagayo, nanang. Nasingpet ni Justin. Awan ti makunakkan kwa na. Kan iso ti ayatan.
Aniya? Iso apang nga asiyo nanang. Iso apang nga asiyo nanang. Saan kumamot akas ta ti panagsasauyo? Makapasair itirik na. Ay, adakan ka dayta anak ko. Ngumsapay la kuma, taag na nayon ti kinasayaat ni Justin. Akas iti ipakpakita na ita. Sapay la kuma, ta saan nga agbaliw. Salbag ka, lalaki. Kas kala na ibusan iti babae iti dayta ngay naramid mo. Apay ngay tala ngay bagam kanyak a single mamet gayam ni Nancy. Mama. No kaano ngagdenden na kayon. Itala ngay bagam kanyak tipod no. No idi pa'y lakumanamwak dayta. Diyak kumaimanugot ngagden na kayo. Ay na, Justin. Kas kala nangalay ti bato nga impokpok mo iti ulom. Pakpakanam ti tao asan mo mat akapkapin ano. Hay pangasi manak ko. Saan pa'y anala daw ti amin tapno panawam ida nga gina. Iti ka numan, jak ida maaklon aparakan ka. Mawatam. Mama. Awanan ti ado pa'y angam. Noan niya timbagak. Pangaasim tagtungpal ka. Anya, kasta ti kayat ni mama pasamak, pare? Wen pare, angam no pampanunutak. Gusto tinak. Nagbindutak. Jak impakamukon ko na nga adan anak ni Nancy. Anya ti kayat mo asawan, pare? Gusto tinak. Nagbindutak iti babaya pinilik. Apag bababayak ita. Ti anya, pare? Ti kinamaag ko. No apay pailaan ni Nancy ti inayat ko. Kat adu mati babalasang dito syudad. Anya? Iso ang mabay na kamangya mamukon ko na kadagiti kakabagyan mi. Gaputa sana balasang. Pare, tima ko na. Saan mo't siguro ang nagayatan ni Nancy? No apay ang nagbali na single man. Panag ko na, nasingpit ni Nancy, pare. Makita ka na pudnokin ka. Iso pa nga sim, pare. Saan mo kumamot nga ibabati pa nagkitam kenkwana? Gapulaang iti kina single mother na. Irespitong kumamit. Kas may sa babae. Awanin. Nagbali mo na talaga tiriknak para kan ko na. Saanin akas iti sigod. Amom, siga babae. Awan si Sirvin. Anya, nabartak ka manan. Rinabiimat na nakastakan. Ay, awan bibiyang mo nagbarbarta ka. Agad may sa... Amok di... Ibagbaga, kuray na barta ka. Di ba? Anya. Abay, di mo nangagtimbaga kita nga awan Sirvin. Justin, apay akas tamutan ti bagbagam. Anya ka di ti parikot mo. Kaya't mo amamon ti parikot ko, ha? Siga, ti parikot ko. Da kayo nga awan Sir, binay ti biyag ko. Manipod si Mang Boy, kayo iti biyag ko. Nagbalina ka kasla mamirbiraut. Pangasim ha, pumanaw kayo iti anak mo, itamad lang. Saan kayo kasapulan iti biyag ko? Nasaya at day tangay naramid mo, anak ko. Day ti kasayaatan ngay naramid mo. Ti papanawon ida. Mama. Awan tinasaya ta masakbayam iti dayjay a babae. Ayun gayam. Awan pa'y matasawa ni Charlene. Isukit din ti armam. Naimbag pa'y dayjay tanapintas. Kan may sa baknang, kan kang ronan.
Awan sabit na. Kaya't ko asawan, awan anak na. Mama, Lipatamon day dyanan si. Ni Charlene ti kayat ko aparakan ka. Nanang, apay akastoy. Inayat ko mat ni Justin. Impay ko amin na panagayat kan pamatag. Nga maapay akastoy tinaramid na. Ay, anyangay nga rod, anak ko. Kunaantan asaan nga iso ti kagasat mo. Nagsakit na panunutan, nanang. Di naman lainikan patag, ti pamatag ko kan kuwan. Ala, huston, anak ko. Sinayang na ti pamatag mo. Isu adi mo tagisayangan ti tao akas kan kuana. Itala ang amarik nam ti sakit. Nga mapukaw tumutladay ta, anak ko. Ha? Papanam, anak ko. Mapanak ijay syudad, nanang. Kaya't ko makasarita ni Justin. Anya? Mangnamnamaak nga agbaliw pa'y ti amin. Ay na, husto ko man, anak ko. Tibagem kan ti anak mo ti panunutem. Di mo ipilit tibagem iti tao adi nakamot ammo nga ipatag. Sika ti nakakaasi. Ay atag ni Justin, nanang. Aram itak ti amin. Bareng maurnos pa'y ti amin kada kami. apay ngay may kapelo dito Nancy. Justin, pangaasim, agsarita ta kuma. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Naragsak kamin ka ni Chardin. Isa pa nga sinta pumanaw kan, wan? Kinsaan kan ngay ayatan. Ay ayatan ka, Justin. Sikala ang tilalaki nga inayat kan impatag ko iti kastaunay. Sikala ang tinangiparik na at itinapudno a panagayan. Nga iti kaanuman, ket saan mo amapadasan iti sabali. Anya? Naidumdum at ipanagayat kan pamatag ko kan ka. Ngam awan maramitak. No day tati pangadang mo. Sapay lang kumata naragsak ka. Sapay lang kumata saan munto a pagbabawyan dayta nga imbagang. Huston friend, di ka nagliday. Kapulang iti day asal pag alalaki agliday ka. Hay, awan puso na day ta. Kunaklakit din no singpet na amin na singpet. Never. Move on. Kabalam day ta. Ikaw fa. I know. You're stronger enough, di ba? Agyaman hak. Ngamin, amin abaligi. Pakaupayak. Ken pakapasakitak. Kat adda kalatagayam ko akanayon amang liwliwa kanya. No worries, friend. That's what friends are for, ako nada. Agtinulong iti amin abanag. Nang runan no kasapulam ti kasarsarita, di ba? Agyaman hak unay-unay, friend. Salbag kiti tigas to eh. Ne, apay anak ko. Itay ka pa nga gungungat. Kasano ngamin, mama? Awan lang aro din trabaho ni Charlene. Kanayon pa ila rumar. Kadua na dagiti barkada na. Ha? Dua atawan min nga agdenda na. Ngam sipod pa'y. Di na pinanunot yung agsapol iti trabaho. Urayan na latan ti yawat ko kunwana.
Numabalin la ko mga isubliti na palabas. Inaramid kon. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Jack kayata ni Charlene, mama. Impag-arup ko na agnanayon anaragsakakan ko na. Ngam saan gayam. Jack maanusan ti ugali na. Siyak alalaki. Sa anak nga agbisyo, wano ag sigarilyo. Isukit din kat ag sigarilyo kano uminom. Imbag kumaano bukod na korta. Ngam saan? Ay, pasensya ka na, anak ko. Aklunak nga damot basol ko. Ti panangipilit ko idi, apapanawam danansi nga gina. Pagbababawiyak ti naramid ko kadakwa na, mama. Naragsak ti biyag ko idi kan kwa na. Gamita, saanan? Nagbalin amay sirable. Anya? Mariknam ti panagbabawim, itaan naladawin ti amin, pare? Huwan pare, pagbababawiyak ti naramid ko kaninansi. Nasingpat ka na sa yata tao. Napudno, ken napakumbaba, ken inayatnak itinapudno. Ngam sinayang ko na kita ngayon pa na. Ay, daytan ti bagbagak idiking ka, pare. Jak amuking ka. Ti inam ti impangag mo. Asaan mo't ahusto ti bagbaga na. Numabalin la ko mga isubliti na palabas. Inaramid kon, manipod pimanaw ni Charlene. Sapsapulag ti panagayat ni Nancy. Inaramid mo nga opsyon di tao, pare. Saan mo nga in priority? Sa ita, sa pulam ti panagayat na. Kinamaag daytan, pare. Pasensya kan ti panagsasaw ka. Talaga nasakit tinakam ko kin ka. Gapo iti panang pasakit mo kin ni Nancy. Nga inay ayat na ka, itinapod no. Sabay lang kumatasaan pa anak kaya asawa. Sabay lang kuma. Tasa anak ang maupa itinamnamak nga agsubli pa iti amin. Nga isugayam ti pudno, nga ayate. Kasta ti kayat ko ang makita ken ka, friend. Nagsubli ti sigud aragsak mo. Siguro, the source of happiness mo niya. Di ba? Kalpasan iti mano atawan, a broken-hearted ka. Ay naawan ti source of happiness ko, si kakit di man. Naragsak ka kiti biyag ko. Ngamin, iti amin apanubok iti biyag ko, kat nabailak. Anyaman asakit ti impaay na. Ay, wala. Kinubing ka pa eh. Ado pa iti mapasamang iti biyag mo, nga uray awan dagita, love, love, love. Di mo tagisayangan ti panawon kan ayat mo iti tao nga awan serbina. Agyamanak iti kanayon mo apang magbaga kanya, friend. Iso anatib ka nakakastoy, gapukan ka. Apay nga may ka. Anya ti gagaram. Mabalin ka din agsarita ta. Awanin ti rumbang apagsaritaan ta. Nalpasan ti amin kadata. Tawanan ti naglapas. Manipod pinasakit ang tiriknak. Banag atawan mat ti naglapas. Sakbay anaaklon ko asaan adata ti agkagasat. No ar-arikan. Dinarder mo ti puso, gapo iti inaramid mo. Mano atawan atunggal malagip ko ti amin. Kat makasangit ha. Ngam napalabasan. Idilaan day jay. Ita, saanan. Namin pinsan ko alinipat ti amin. Pangasim. Ikan na kumapay, iti may sapay agundaway. Tapno ipakita kan ipariknak kan kati pa nagbalbaliw ko. Ay ayatan ka Nancy. Pasensya kan. Ngam saan kan ngay ayatan. Awanan ti panagayat ko ken ka, Justin. Sayang laang ti pamatag nga impaay ko ken ka. Ado dagiti babbaro ang nagdatdatan kanya. Ngam jak idain kan kana. Gaputa si kati inayat kan impatag ko. Ngam sinayang mo lang. Ha? Pumanaw ka.
Kat sapay lakuma, taday tuyen ti maudi a panagsarita ta. Mangsapul kalaangan iti sabali nga ayatan. Aywanan ti talag kan pamatag. Tano dayta ket napukawan, narigatan ama isubli. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y drama tayo, Gasa iti biyon. Insurat para iti script ni Donna Aran. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay.